מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה, דף כ, עמוד ב'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן מיט די צוויי פינטלעך. וכולן שעשאו משעלה עמוד השחר כשר. די משנה האט אונז אויפגעציילט זאכן וואס איך מוז זיי מאכן בייטאג. האבן געזאגט וואס מיינט טאג? פונעם נץ החמה. נאר די משנה לייגט צו זאלסטו וויסן, אויב האסטו שוין געמאכט אביסל פריער, האסט שוין געמאכט פונעם עלות השחר, זאלסטו וויסן ביסטו יוצא. און רש"י איז שוין מסביר פארוואס טאקע, תירוץ איז ווייל עלות השחר באמת איז אויך א חלק פונעם טאג, נאר ס'איז שווער אויסצורעכענען פונקטליך ווען הייבט זיך עס אן, ווען הייסט עס שוין טאקע טאג, פארדעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן פונעם נץ החמה, אבער אין אמת'ן אריין ווי די משנה זאגט וכולן שעשאו משעלה עמוד השחר איז ער כשר. און אויף דעם פרעגט די גמרא מנא הני מילי, ווי ווייס איך אז די עלות השחר דאס איז אויך שוין א חלק פונעם טאג? אמר רבא זאגט רבא, דאמר קרא ויקרא אלקים לאור יום. ווי רבא האט עס פארשטאנען, מען מיינט נישט דעם אור, דעם שם דבר פון אור. נאר וואס, ויקרא לאור, דאס וואס מאכט לעכטיג, די פעולה, די שם פעולה, דאס האט ער גערופן יום. און וואס מיינט דאס? אז למאיר ובא, דאס וואס דער טאג ווערט לעכטיגער, דאס זאלסטו וויסן, דאס הייסט, די עלות השחר, כאילו, קראה יום, דאס האט ער גערופן יום. און אויב אזוי זעסטו דאך קלאר, דאס וואס ס'ווערט לעכטיגער, דאס ווערט אנגערופן יום, וואס איז דאס? די עלות השחר. זע איך אז די עלות השחר איז שוין א חלק פונעם טאג, און פאר דעם זאלסטו וויסן אז דו האסט געמאכט איינע פון די זאכן וואס מען מוז מאכן בייטאג, פונעם עלות השחר, איז דאס כשר, איז אלעס פיין און וואויל. נאר פרעגט די גמרא אלא מעתה, אויב קומסטו אים אויסטייטשן, לאור מיינט נישט דעם נאמען, נאר מיינט די פעולה, אויב אזוי לאמיר גיין צום המשך פונעם פסוק, ולחושך קרא לילה, אז די פסוק זאגט מיר דארטן ולחושך קרא לילה, מיינט עס אויך נישט די שם דבר פון חושך, נישט טונקלקייט, דאס האט נישט אנגערופן לילה, נאר וואס, למחשך ובא, דאס וואס ס'ווערט טונקעלער, ס'קומט די שקיעה און ס'ווערט יעצט טונקל, אה, דאס האט די קרא לילה, דאס האט אנגערופן נאכט. און אויב אזוי פרעגט די גמרא קען דאס דען זיין? הא קיימא לן אונז האבן דאך געלערנט עד צאת הכוכבים לאו לילה הוא, ביז צאת הכוכבים איז דאס נישט אמת. און אויב אזוי צו זאגן דאס וואס ס'ווערט טונקעלער דאס איז שוין נאכט איז דאך נישט אמת. און אויב אזוי ווי דו האסט פריער געזאגט דאס וואס ס'ווערט לעכטיג הייסט שוין טאג איז אויך נישט ריכטיג. און אויב אזוי ווייטער וויל איך דיר פרעגן מנא הני מילי, ווי ווייס איך אז פונעם עלות השחר דאס הייסט שוין און דאס איז שוין א חלק פונעם טאג? אלא אמר רב זירא מהכא, זאגט רב זירא ווייסטו וואס, ביסט גערעכט, כ'וועל דיר ברענגען א צווייטע ראיה, א צווייטן פסוק. פסוק שטייט ואנחנו עושים במלאכה. מען רעדט דארטן ווען די אידן זענען עולי בבל, נאכן גלות, און מען איז צוריק אריינגעקומען קיין ארץ ישראל, האט מען געטראפן די גאנצע חומה פון ירושלים אינגאנצן צוהאקט, צוזעצט. זענען זיי געקומען האבן עס געוואלט אויפבויען. פראבלעם איז נאר געווען, ס'איז געווען גוים וואס האבן געוואוינט דארטן ארום און ארום, און זיי האבן געזען די אידן קומען דא צוריק, זיי בויען אויף ירושלים, זיי גייען בויען די בית המקדש, האבן זיי געוואלט שטערן, האבן זיי געדארפט שטעלן שומרים, און פאר דעם זאגט מען די פסוק, ואנחנו עושים במלאכה, אונז האבן טאקע דא געטון די מלאכה, מען האט פארראכטן די וואנט פון ירושלים, אבער נישט יעדער האט עס געקענט טון, נאר וחציים מחזיקים ברמחים. האלב פון די עולם האט געדארפט האלטן ברמחים, דאס הייסט מיט זיכע שפיזן, וואס זאלן עס זיין, כדי צו פראטעקטן, צו מאכן זיכער אז גארנישט געשעט. מעלות השחר עד צאת הכוכבים, און דאס איז געווען מעלות השחר ועד צאת הכוכבים. דאס הייסט צו זאגן, אז מען האט געדארפט שטיין דארטן guard מאכן זיכער מעלות השחר ביז צאת הכוכבים, אז גארנישט וועט קיינער וועט נישט ווערן געשעדיגט. יעצט ואומר די נעקסטע פסוק שטייט דארטן והיה לנו הלילה למשמר, און די פסוק זאגט מיר דארטן אז די נאכט דעמאלס האט מען געהיטן. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, דו ברענגסט מיר דא צוויי פסוקים, און אויף דעם פרעגט די גמרא מאי ואומר וואס איז די צווייטע פסוק וואס דו ברענגסט מיר דא? און אויף דעם זאגט אים כ'וועל דיר מסביר זיין, און לאמיר דאס צוריק ברענגען צו אונז. זאגט ער אזוי, ווייל וכי תימא משעלה עמוד השחר לאו יממה, אויב וועסטו וועלן קומען טענה'ן, okay, זיי האבן געמאכט די מלאכה. האלב האבן געמאכט די מלאכה. ווען האבן זיי געמאכט די מלאכה? מעלות השחר ביז צום שקיעה, ביז צו צאת הכוכבים. פיין, וכי תימא משעלה עמוד השחר לאו יממה, אבער אפשר טאקע דאס אז זיי זענען געקומען אזוי פרי און געמאכט שוין מלאכה פון מעלות השחר, מיינט זיי האבן דאך געארבעט די לעצטע חלק פון די נאכט. ומחייבי שמשי לילה, און אזוי אויך ווי דו זאגסט מיר זיי האבן געארבעט ביז צאת הכוכבים, אין אמת'ן אריין פון שקיעה ווערט שוין נאכט, און זיי האבן געארבעט אין אנהייב פון די נאכט האבן זיי אויך געארבעט, און פאר דעם ואינהו מקדמי מחשכא, זיי זענען געקומען פרי, זיי זענען געגאנגען שפעט. אויף דעם זאג איך דיר ניין קוק אין נעקסטע פסוק תא שמע והיה לנו הלילה משמר והיום מלאכה. פאר דעם ענדיגט זיך די פסוק און זאגט ניין, ביינאכט האט מען געהיטן, נאר בייטאג האט מען געארבעט, והיום מלאכה, די ארבעט איז נאר געווען בייטאג. okay, יעצט לאמיר זען ווען האבן זיי טאקע געארבעט, מעלות השחר ביז צאת הכוכבים, און דאס אלעס פאלט אריין אין טאג. און פאר דעם זאגט ער זעסט דאך א ראיה פון דא, עלות השחר דאס איז אלעס נאך א חלק פונעם טאג, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, וכולן שעשאו משעלה עמוד השחר, כשר איז די ארבעט א גוטע ארבעט. זאגט די הייליגע משנה, כל היום כשר לקריאת המגילה. אין די פריערדיגע משנה האט מען שוין גערעדט פון זאכן וואס איך מוז זיי מאכן בייטאג. יעצט גייט די משנה רעדן אביסל אנדערש, וויפיל צייט דורכן טאג האב איך? דאס הייסט נארמאל ווייסט מען, זריזין מקדימין למצוות, וואס שנעלער וואס בעסער. okay, so ווי לאנג, וויפיל צייט האב איך? אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן אזוי, כל היום כשר לקריאת המגילה. די קריאת המגילה פון בייטאג, א גאנצן טאג האסטו צייט. זעלבע זאך איז אויך ביי לקריאת הלל, א גאנצן טאג האסטו צייט צו גיין ליינען הלל, ולתקיעת שופר, לנטילת לולב, גיין שאקלן לולב, ולתפילת המוספין, גיין דאווענען תפילת מוסף, ולמוספין, די קרבן מוסף, האסטו צייט, האסט א גאנצן טאג וואס איך קען עס מקריב זיין. ולוידוי הפרים. און מען רעדט דא פון צוויי פארשידענע פרים. ס'דא א פר העלם דבר, בית דין האט פאלש גע'פסק'נט, סנהדרין האט פאלש גע'פסק'נט פאר כלל ישראל אויף א זאך וואס וואלט געדארפט זיין כרת וואלט עס געווען במזיד, דארף מען ברענגען א פר העלם דבר, א פר כהן משיח. דער כהן גדול פאר זיך אליינס האט ער פאלש גע'פסק'נט אויף א זאך וואס מען קען באקומען כרת אויף דעם, האט ער פאלש גע'פסק'נט פאר זיך, ברענגט א פר כהן משיח. איז דער ווידוי וואס ער דארף מאכן, ווייטער האסטו א גאנצן טאג צייט פאר דעם. ולוידוי מעשר, יעדע איד דארף דאך קומען פסח, אחרון של פסח דארף ער קומען אויפן פערדן יאר אויפן זיבטן יאר פון שמיטה קומט ער אריין אין בית המקדש, און ער זאגט וידוי מעשרות, ביערתי קודש מן הבית. ווען קען איך דאס מאכן? א גאנצן טאג. ולוידוי יום כיפורים, כהן גדול וואס זאגט די וידוי אויף יום כיפור, אויפן פר, אויפן שעיר לעזאזל, ווייטער די צייט פון דעם איז כל היום. לסמיכה, גיין מאכן סמיכה, האט מען א גאנצן טאג, לשחיטה ווען מען דארף שעכטן, א גאנצן טאג, לתנופה, ביי קרבן שלמים, ביי מנחות, דא אזעלכע פון זיי וואס מען דארף מאכן תנופה, ווייטער די תנופה קען מען מאכן א גאנצן טאג. להגשה, ביי מנחה, פאר איך גיי מאכן קמיצה דארף איך צופירן דעם קרבן, דעם קרבן מנחה צום מזבח. ווייטער, דאס וואס דו גייסט עס ברענגן צו קרן דרומית, די הגשה, האסטו צייט א גאנצן טאג. קמיצה קען אויך ווערן געמאכט א גאנצן טאג. להקטרה, גיי יעצט פארברענען דעם קומץ, האסט אויך א גאנצן טאג. למליקה, ביי א פייגל ווען איך מאך מליקה איז דאך נישט דא קיין שחיטה מאכט מען מליקה מיט די נעגל. ולקבלה, אדער ביי קבלת הדם, להזאה, גיין שפריצן דעם בלוט, ולהשקיית סוטה, אדער ווען מ'גייט משקה זיין א סוטה, די מאן איז חושד זיין פרוי, ברענגט ער זי אריין אין בית המקדש, און מ'מאכט מיט זי די גאנצע מעשה פון סוטה. ווייטער דאס איז א זאך וואס איך קען מאכן א גאנצן טאג. על עריפת העגלה, ווייטער איך האב געטראפן א טויטע מענטש, כ'ווייס שוין ווי ער קומט, ווער האט עס געמאכט, ברענגט מען דאס, ווייטער האסטו צייט א גאנצן טאג, ולטהרת המצורע, די גאנצע procedure פאר די מצורע זיך גיין מטהר זיין, איז דאס אויך א זאך וואס מען קען מאכן א גאנצן טאג. זאגט די משנה נאך א דין, כל הלילה כשר לקצירת העומר, קצירת העומר וואס איך מאך ט"ז ניסן, איך ברענג יעצט פון די נייע שעורים גיי איך ברענגען א מנחה, ווייטער ווען איז די צייט דאס צו שניידן, גלייך נאך מוצאי יום טוב, ס'הייסט גלייך ווען די ערשטע טאג יום טוב גייט ארויס, איז ווייטער די צייט פון דעם איז כל הלילה האסטו די גאנצע נאכט. מ'לייגט די חלבים ואיברים, זאכן פון למשל חלבים זענען נארמאל פון א חטאת, פון א אשם, פון א שלמים, זאכן וואס מ'דארף שפעטער פארברענען אויפן מזבח, איז דא צייט די גאנצע נאכט, ואיברים איז נארמאל פון די עולות וואס אלעס גייט אויפן מזבח, איז ווייטער דאס האב איך צייט א גאנצע נאכט. און די משנה ענדיגט זאגט די משנה אזוי, זה הכלל, דבר שמצוותו ביום, כשר כל היום. זאלסטו וויסן א זאך וואס די מצוה פון דעם איז צו מאכן בייטאג, מיינט עס נישט דא עפעס א specific צייט, מאך עס כאפ אריין גלייך אינדערפרי די ערשטע זאך דו קענסט טון טו דאס, זריזין מקדימין. ניין, אוודאי ס'איז דא א ענין זריזין מקדימין, אבער די כשרות פון דעם מעגן דאס מאכן איז כשר כל היום. און אזוי אויך דבר שמצוותו בלילה, כשר כל הלילה, א זאך וואס די מצוה פון דעם איז צו מאכן ביינאכט, האסטו צייט כל הלילה. זאגט די הייליגע גמרא, מנא לן, לאמיר יעצט גיין און פארנעמען די ערשטע זאך, די מגילה. אונז האבן געזאגט די מגילה איז כל היום, און אויף דעם זאגט די גמרא פון ווי ווייס איך דאס? אויף דעם זאגט די גמרא דאמר קרא והימים האלה נזכרים ונעשים, די פסוק זאגט אונז והימים האלה, לערן איך פון דעם אז נישט נאר דאס וואס איך מוז לייענען די מגילה, נאר ס'איז אויך א מצוה איך זאל עס לייענען בייטאג און איך האב די צייט, ווי לאנג זאגט משנה, כל היום די גאנצן טאג האב איך די צייט דערפאר. לקריאת ההלל, קריאת ההלל די מצוה צו גיין דאס זאגן בייטאג, און אויף דעם זאג איך okay די מצוה איז בייטאג, וויפיל צייט האסטו גראדע א גאנצן טאג? ווי ווייס איך אז קריאת ההלל האסטו א גאנצן טאג? אויף דעם זאגט גמרא דכתיב ווייל אין פסוק שטייט ממזרח שמש עד מבואו. די פסוק זאגט אונז ממזרח שמש, דאס הייסט פון אינדערפרי, עד מבואו ביז פארקערט ס'גייט צוריק אראפ, וואס איז דעמאלטס? מהולל שם השם, דאס איז די צייט ווען דו קענסט לויבן און דאנקן דעם באשעפער, איז דאס די צייט צו גיין זאגן הלל. וועסטו קומען פרעגן איין מינוט פסח זאג איך דאך ביינאכט, דא זאגסטו מיר ווען קען איך זאגן הלל נאר בייטאג, ממזרח שמש עד מבואו, און בעצם זעה איך ביי פסח האט מען יא געזאגט, און אויף דעם זאגט דער חתם סופר זאלסטו וויסן, די פסח הלל ביינאכט איז נישט די נארמאלע הלל וואס מען זאגט, נארמאל סוכות, פסח דורך יום טוב ווען איך זאג הלל, שבועות, איך זאג עס לכבוד דעם יום טוב, איך זאג עס לכבוד דעם טאג וואס איז היינט, דא זאג איך נישט דעם הלל לכבוד דעם טאג, די סדר נאכט ווען אונז זאגן ביינאכט אדער בית מדרש ווען מען זאגט די הלל איז דאס ווייל איך פריי זיך מיטן נס, ווי דער חתם סופר לייגט עס אראפ, אונז זעמיר יעצט בשעת נס, יעצט געשעט די נס. אה, בשעת נס זאגן הלל, אוודאי דאס קען איך זאגן ביינאכט אויכעט. און פאר דעם טאקע פסח קען מען זאגן ביינאכט אויכעט. רבי יוסי אומר, רבי יוסי ברענגט א צווייטן פסוק און ער זאגט, זה היום עשה ה', דאס איז די פסוק וואס מען זאגט אינעווייניג אין הלל, און פאר דעם זה היום עשה ה', הלל זאגט מען בייטאג. ולנטילת לולב, ווי ווייס איך אז נטילת לולב איז געשעט בייטאג? און ווייטער ווען איך זאג בייטאג מיינט צו זאגן האסט צייט א גאנצן טאג, ביינאכט קענסטו נישט גיין שאקלן אבער בייטאג דארף איך עס שאקלן, ווי ווייס איך? דכתיב ווייל אין פסוק שטייט ולקחתם לכם ביום הראשון, פסוק זאגט מיר זייער קלאר, ווען דארף עס זיין? ביום! אה, פארשטיי איך יעצט ווען דארף זיין מצוה פון נטילת לולב, מוז דאס זיין בייטאג. ולתקיעת שופר, תקיעת שופר וואס מען מאכט ראש השנה, יום כיפור אויפן יאר פון יובל בלאזט מען, ווייטער, די מצוה דאס צו מאכן אויפן טאג, ווי ווייס איך דאס? זאגט די גמרא דכתיב, יום תרועה יהיה לכם, וויבאלד די תורה זאגט מיר יום תרועה, פארשטיי איך דאס מוז א זאך וואס זיין דווקא בייטאג, און פאר דעם זאלסטו וויסן קענסטו עס נישט מאכן ביינאכט, יעצט וואס איך האב דיר געזאגט קענסטו עס מאכן בייטאג, זאלסטו וויסן כל היום האסטו צייט דעם גאנצן טאג. ולמוספין, ווי ווייס איך קרבן מוסף? זאגט די גמרא דכתיב, דבר יום ביומו, ביים סוף פון די פרשה דארט אין פרשת אמור נאכדעם וואס מען דערמאנט אלע קרבנות מוסף, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, דבר יום ביומו, זאג איך דיר זאלסט וויסן דאס מוז זיין א קרבן וואס דו קענסט נאר ברענגען בייטאג, ווי ווייס איך? דבר יום ביומו. ותפילת המוספין, ווי ווייס איך די תפילה פון מוסף? זאגט די גמרא פשוט, כי מוספין שויוה רבנן, די גאנצע תפילת מוסף איז דאך נאר וועגן דעם קרבן מוסף, און פאר דעם האט מען געמאכט די זעלבע תקנה, אזוי ווי קרבן מוסף קענסטו נאר ברענגען בייטאג, איז דא אויך די תפילת מוסף מוז זיין בייטאג. ולוידוי פרים, האט מען געזאגט דא די וידוי וואס מען גייט דא זאגן אויפן פר, זאגט די גמרא ווי ווייס איך דאס, די וידוי פרים וואס מען זאגט אז דאס מוז זיין בייטאג, אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, דיליף כפרה כפרה מיום הכיפורים, ווייל איך לערן עס ארויס פון יום הכיפורים. דאס הייסט אזוי, אונז האבן דא געלערנט ביי פר העלם דבר, אדער ביי פר כהן משיח, מוז זיין די וידוי געזאגט געווערן בייטאג. ווי ווייס איך עס? זאגט די גמרא יא, די סיבה איז פון איך ווייס עס איז כפרה כפרה מיום הכיפורים, איך לערן עס ארויס פון יום כיפור. לאמיר אביסל בעסער פארשטיין, זאגט די גמרא אזוי דתניא. אונז האבן געלערנט אין א ברייתא און די ברייתא זאגט אזוי, גבי יום הכיפורים שטייט אין פסוק וכיפר בעדו ובעד ביתו, די כהן גדול שטייט דארט מיט זיין בהמה, מיט זיין פר, און ער איז מכפר בעדו ובעד ביתו, והקריב אהרן את פר החטאת אשר לו, וכיפר בעדו ובעד ביתו. און די שאלה איז יעצט, די ווארט וכיפר, וואס מיינט דאס? מיינט דאס ער נעמט יעצט די בהמה, שעכט זי מיטן שפריצן בלוט דורך דעם איז ער דאס וכיפר בעדו ובעד ביתו? וואס ליגט דא אין די ווערטער וכיפר? און אויף דעם זאגט די גמרא, בכפרת דברים הכתוב מדבר. די פסוק רעדט נישט דא אז איך האב גע'שחט'ן און יעצט גיי איך שפריצן דאס בלוט פון די בהמה, וואס די שפריצן דאס בלוט, דאס איז די כפרה בעדו ובעד ביתו. ווי ווייס איך? ווי רש"י זאגט, ווייל מען קוקט אפאר פסוקים ווייטער שטייט דארטן, והקריב אהרן את פר החטאת אשר לו, וכיפר בעדו ובעד ביתו, און ערשט יעצט, ושחט את פר החטאת אשר לו. אויב אזוי די פריערדיגע פסוק, קען דאך נישט זיין אז דא האט מען שוין גע'שחט'ן דא גייט מען יעצט שפריצן. און פון דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, ווען די תורה זאגט מיר דא וכיפר, מיינט דאס בדברים, בכפרת דברים הכתוב מדבר. ווייל גיין שעכטן, דאס איז ערשט געשען אפאר פסוקים שפעטער, ווי די פסוק זאגט אונז אפאר פסוקים שפעטער, ושחט את פר החטאת אשר לו, ערשט שפעטער האט מען אים געשחט'ן. און פאר דעם פארשטיי איך יעצט די וכיפר מיינט צו זאגן מיט ווערטער. אבער זאלסט דאך וויסן וכפרה ביממא היא, די כפרה די וידוי וואס איך זאג דארטן, מוז זיין בייטאג, ווי ווייס איך? ווייל איך האב נאך א פסוק דכתיב, ביום הזה יכפר עליכם. פארשטיי איך יעצט אז מצוות יום כיפור מוז זיין בייטאג. און פאר דעם, והקריב אהרן את פר החטאת אשר לו וכיפר בעדו, די כפרה, די וידוי וואס ער זאגט דא ארויס אויף יום כיפור, מוז געשען בייטאג, ווייל די פסוק זאגט מיר כי ביום הזה יכפר. פארשטיי איך עס לגבי יום כיפור די וידוי מוז זיין בייטאג. אבער אונזערע שאלה איז דאך דא א צווייטע שאלה אויכעט. וואס איז מיטן פר העלם דבר? ווי קום איך אן צו אים אז ער מוז אויך זיין בייטאג? אפשר דעם קען איך מאכן ביינאכט. און אז נאך ווייטער, פר כהן משיח, ווי ווייס איך דארטן? און דאס איז געווען די אנהייב פון די גמרא וואס די גמרא זאגט, יא, איך לערן עס ארויס כפרה כפרה. דא אינעם פסוק שטייט והקריב אהרן את פר החטאת אשר לו וכיפר בעדו ובעד ביתו. דארטן ביי פר העלם דבר שטייט ועשה לפר כאשר עשה לפר החטאת כן יעשה לו וכיפר עליהם הכהן ונסלח להם. אה, כפרה כפרה, אזוי ווי ביי יום כיפור איז דאס א זאך וואס מוז געשען בייטאג, איז דא אויך ביי פר העלם דבר, מוז איך דיר זאגן זאלסטו וויסן, די כפרה, די וידוי וואס ער זאגט דא, דאס קען נאר געשען בייטאג. דאס איז נאר ביי פר העלם דבר. ווי קום איך יעצט אן צו פר כהן משיח? און אויף דעם איז דא א היקש צווישן זיי צוויי, אזוי ווי די פר העלם דבר ווייס איך אז ס'מוז געשען בייטאג, אזוי אויך פר כהן משיח מוז אויך זיין בייטאג. זאגט די גמרא ווייטער, ולוידוי מעשר, האט מען געזאגט פאר וידוי מעשר, וואס מען זאגט אחרון של פסח אויפן פערדן אויפן זיבטן יאר, דאס ווייטער מוז זיין בייטאג. זאגט די גמרא ווי ווייס איך? זאגט די גמרא זייער פשוט, דכתיב, ווייל אין די פרשה דארט שטייט, ואמרת לפני ה' אלוקיך, ביערתי הקודש מן הבית, און ער גייט דארטן אדורך די גאנצע נוסח, און ווען מען ענדיגט דארטן די נוסח, פונקטליך וואס מען דארף זאגן, וסמיך ליה שטייט דארטן, היום הזה ה' אלוקיך מצווך. איז פון דעם וואס איך זע היום הזה, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ווען דארף געשען וידוי מעשרות? היום, בייטאג מוז עס געשען, און דאס איז נישט קיין זאך וואס איך קען מאכן ביינאכט. איז ווייטער איינמאל איך ווייס איך מוז עס מאכן בייטאג, אה, וויפיל צייט אויפן טאג האב איך? פיין, דאס האסטו די מצוה פון כל היום. איז לאמיר דאס פשוט אריינווארפן דא, הגם דאס איז נישט די פלאץ יעצט. ווען איך זאג כל היום, קען אייביג קומען outside factors און זאגן, אה, דו קענסט עס מער נישט מאכן. דאס הייסט לאמיר זאגן א קרבן מוסף איז באמת כל היום. נאר וואס איך קען עס נישט מקריב זיין פארן קרבן תמיד של שחר און נאכן תמיד של בין הערביים. פארדעם פארליר איך אפשר די כל היום צוליב א צווייטע אינדרויסנדיגע סיבה. אבער באמת קען איך עס מאכן כל היום. זאגט די גמרא ווייטער לסמיכה ולשחיטה. האב געזאגט סמיכה, שחיטה, דאס זענען אלע זאכן וואס מוזן זיין בייטאג. זאגט די גמרא ווי ווייס איך? דכתיב ווייל אין פסוק שטייט וסמך ושחט. דאס הייסט איך בין מקיש די צוויי זאכן צוזאמען, וסמך את ידו על ראש קרבנו ושחט אותו לפני אוהל מועד, הייסט וסמך ושחט. און איך ווייס, וכתיב בה בשחיטה, ביי שחיטה ווייס איך דאס מוז זיין ביום, ווי ווייס איך? ווייל אין פסוק שטייט ביום זבחכם, דעם טאג וואס דו גייסט שעכטן, דאס הייסט ביום, זע איך דארטן די זביחה מוז זיין בייטאג, און וויבאלד די פסוק לייגט מען דאך צוזאמען וסמך ושחט, זאגט אזוי ווי די ושחט מוז זיין בייטאג ווי ווייס איך, ביום זבחכם, אז אויך די סמך, ער מוז אויכעט זיין דווקא בייטאג. ולתנופה, האט מען געזאגט אז וואס תנופה איז אויך א זאך וואס מוז זיין נאר בייטאג. זאגט די גמרא ווי ווייס איך? זאגט די גמרא דכתיב ווייל אין פסוק שטייט ביום הניפכם את העומר. פסוק זאגט מיר זייער קלאר ביום הניפכם. okay דא רעדט מען נאר פון קרבן עומר, אבער איינמאל איך ווייס ביי דעם, לערן איך נישט פון א יעדעס מאל, די יעדעס מאל ווען ס'איז דא א דין פון תנופה, זאלסטו וויסן מוז דאס זיין דווקא בייטאג. ולהגשה, וואס מ'האט געזאגט מ'ברענגט עס צו צום מזבח, צום קרן דרומית פונעם מזבח ברענגט מען א קרבן מנחה, זאגט די גמרא ווי ווייס איך? זאגט די גמרא, איז זייער פשוט, דאיתקש לתנופה, ווייל דאס שטעל איך צו יעצט צו תנופה. תנופה ווייס איך פון שחיטה, אבער יעצט וואס איך ווייס תנופה אויכעט, שטעל איך עס צו און איך זאג הגשה איז אזוי ווי תנופה, דכתיב אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ולקח הכהן מיד האיש את מנחת הקנאות והניף והקריב. אה, וויבאלד די תורה לייגט מיר דאס צוזאמען, פארשטיי איך זאלסטו וויסן אז ביי תנופה אויכעט, דאס איז א זאך וואס קען נאר זיין בייטאג. איז געשטאנען אין די משנה, ולמליקה, ולקמיצה, ולהקטרה, ולהזויה, ווייטער די אלע זאכן דארפן זיין בייטאג. זאגט די גמרא פון ווי ווייס איך? דכתיב ווייל אין פסוק שטייט ביום צוותו את בני ישראל. וואס שטייט דארט אין פסוק? די אלע זאכן להקריב את קרבניהם. דאס הייסט יעדע זאך וואס איז essential, נאר דורך דעם קען איך מקריב זיין דעם קרבן, מוז דאס זיין ביום. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, מליקה, קמיצה, הקטרה, הזיה, זענען אלעס זאכן וואס זענען essential צום קרבן. די עבודה וואס דער כהן מאכט, און אנע דעם קען איך נישט גיין מקריב זיין דעם כהן. דעם קרבן. תנופה, האב איך יא געמאכט האב איך נישט געמאכט, איך קען מקריב זיין דעם קרבן אזוי. אבער די אלע זאכן, דאס איז א חלק פונעם קרבן, דאס איז essential פונעם קרבן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, זאגט מיר דער פסוק, ווען וועט דאס זיין? ביום. זאגט די גמרא ווייטער, ולהשקוית סוטה, ווי ווייס איך אז דער סוטה, איך קען עס נאר מאכן בייטאג? זאגט די גמרא, אתיא תורה תורה, כתיב הכא ועשה לה הכהן, ככל התורה הזאת, שטייט דא ביי סוטה שטייט ככל התורה הזאת, וכתיב התם, און דארטן שטייט על פי התורה אשר יורוך ועל המשפט, שטייט דארט דאס ווארט תורה, און זאלסטו וויסן, רעדט מען דארטן אשר יראוך ועל המשפט, און איך זאג דיר מה משפט ביום, אזוי ווי איך ווייס א משפט קען איך נאר מאכן בייטאג, איז אף כאן ביום, וויבאלד איך שטעל דא צוזאם תורה תורה, אבער די צווייטע תורה קען דאך נאר זיין בייטאג, די תורה פון משפט דאס קען נאר זיין בייטאג, אזוי ווי דאס קען נאר זיין בייטאג, איז אזוי אויך ביי אונז קען דאס נאר זיין בייטאג, און פאר דעם השקאת סוטה קען נאר זיין בייטאג. וועסט מיר פרעגן ווי ווייס איך בכלל אז משפט קען איך נאר מאכן בייטאג? אויף דעם זאגט שוין רש"י איך האב נאך א פסוק. די פסוק זאגט אונז והיה ביום הלחינו את בניו, מ'רעדט דארט פון ירושה, שטייט דארטן והיה ביום. און למעשה מען זעט אויך אז די ירושה ווערט אנגערופן משפט, ווי די פסוק זאגט דארטן ואם אין אחים לאב ונתתם את נחלתו לשארית הקרוב אליו, און די פסוק ענדיגט דארטן והיתה לבני ישראל לחוקת משפט כאשר ציוה ה' את משה, זעה איך אז נחלה ווערט אנגערופן משפט. און אזוי ווי דארטן שטייט יום, פארשטיי איך יעצט ווען דא איז געשטאנען על פי התורה אשר יראוך ועל המשפט, אה דער משפט איז נאר ביום, נעם איך דאס יעצט צוריק צו סוטה, אזוי ווי דארטן איז נאר בייטאג, איז דא אויכעט קען עס נאר זיין בייטאג.